Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Ԥхынҷкәынмза 25 рзы Аԥсны Жәлар Реизарахь ахәаԥшразы инашьҭын изакәанымкәа акриптовалиута знапы алаку аҭакԥхықәра рыдҵаразы азакәан апроектқәа. Абри азы аҳәамҭа ҟаиҵеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа» афымцамч аусбарҭа аиҳаби иареи реиԥылара аан. Ахада еиликаауан афымцанхамҩа аусзуҩцәа амаинингтә фермақәа русура аанкыларазы ириҭаз анапынҵақәа рынагӡашьа. Аслан Бжьаниа еиликаауан афымцанхамҩа аусбарҭа анапхгара ирыдиҵаз адҵақәа рынагӡашьа шымҩаԥысуа. Хотелось бы, чтобы вы рассказали, как исполняется моё поручение, которое было озвучено на совещании. Что делается на сегодняшний день, какие обозначились тенденции, какие проблемы, как складывается взаимодействие на местах между энергетиками, главами администрации и сотрудниками правоохранительных органов. Буквально за два дня работы более 50 мегаватт было отключено незаконных подключений. Это хорошая тенденция, однако есть такое опасение, ну, вот осенью, проводя подобные мероприятия, мы с правоохранительными органами в составе рабочей комиссии примерно такое же количество сократили. Но если эта работа не будет носить системного и постоянного характера, есть тенденция к тому, что как только мы ослабеваем эту работу, объёмы потребляемой энергии незаконно опять растут. Судя по той тенденции, которую мы сегодня прослеживаем, ваше поручение выполняется хорошо. Мы взаимодействуем и с главами администрации, руководителями штабов. Нашим подразделениям даны поручения работать в этих штабах. Судя по всему, на сегодняшний день работа идёт хорошо. Для того, чтобы мы достигли заявленных целей, она будет обеспечена правовым сопровождением. Вчера я направил пакет законопроектов в парламент. Это то, о чём мы говорили, об усилении мер ответственности. Надеюсь, парламент поддержит. Я на это очень рассчитываю. Это беспрецедентные по своим размерам штрафы, возможность конфискации и привлечения к уголовной ответственности. Эти меры, я думаю, будут серьёзным образом помогать. Хотел бы ваше внимание обратить на следующее. Специально, возможно, это культивируется, бытует такое мнение, что ограничение потребления электроэнергии в районах для того, чтобы выйти на определённые показатели, якобы достигаются за счёт того, что имеют место быть веерное включение, а не за счёт борьбы с теми, кто незаконно добывает криптовалюту. На это хотелось бы обратить особое внимание. Я дал поручение исполняющим обязанности премьер-министра и главе администрации. Они поедут на места и посмотрят, где кто был отключен. Список же есть, правильно, по адресам приедут, я приеду. Если то, что будет на документе отражено, не совпадёт с тем, что мы там увидим, это будет означать, что мы будем делать выводы. И ещё один, оргвыводы, кадровые выводы. В пятницу наступает час X. Я вот наблюдаю, что волнуются члены штабов. Я просил бы вас все данные, которые вы получаете с районов, уведомлять об этом глав администрации, чтобы на оборотной стороне этого документа стояли их подписи, что они с этими цифрами согласны, что это так, потому что, когда придёт время отвечать, ответственность носит персональный характер, чтобы потом обид не было. Я бы хотел, у нас ещё время есть, сегодня только вторник, до пятницы целых четверо суток. На это обратить особое внимание. Аслан Бжьаниа убасгьы даҭааит ареспубликатә аунитартә наплакы «Амшын Еиқәа» афымцамч афымцанхамҩа аусушьа зеиԥшроу иахьахылаԥшуа аусбарҭа. Араҟа акомпиутертә системала афымцеихшарҭақәа зегьы русушьа гәарҭоит, еилыркаауеит афымца лашара еиҳа иахьнырхуа араионқәа. Иҟоу ақәыӷәӷәарақәа акыр ианышьҭыҵлак, алашара дмырцәар ауӡом афымцеихшарҭақәа бжьымсырц азы. Аслан Бжьаниа ҩаԥхьа афымцанхамҩа аусзуҩцәа еиҭаргәалаиршәеит рнапы ианиҵаз адҵақәа хымԥада ишынагӡатәу, ареспублика ауааԥсыра еиԥҟьарада афымца лашара рыҩнаҭақәа рышҟа инеиларц азы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәылрыԥшь араион аҟны амаинингтә фермақәа русура аанкыларазы иаԥҵоу аштаб аусзуҩцәа имҩаԥыргаз агәаҭарақәа ирыбзоураны иаҿыхуп 16 маинингтә ферма. Гәылрыԥшь араион ахада идҵала ажьырныҳәа мза 22 рзы еиҿкаан аштаб, араион аҿы изакәанымкәа афымцамч зхы иазырхәо ауааԥсыра ралкааразы. Иаԥҵоу аштаб иалоуп араион ахада ихаҭыԥуаа, афымцамч аусзуҩцәа, азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Мза 22 инаркны иахьа хәымшуп, абарҭ ахәымш иалагӡаны, иуҳәартә иҟоуп, алашара ҳраион аҿы норма адҵа иҟаҵаз аҿы илахоуп ҳәа, сара иахьынӡаздыруала, мегаваттк рҟынӡа имыцхәны иҟан, иахьа уи аԥыхуп, иахьатәи аамҭа азыҳәан, нас аенергетикцәа ирыбзоурала, аштаб абзоурала абарҭ ҳамчқәа зегьы еилаҵаны, иахьа нас идуу афермақәа ҳраион аҿы зегьы ырцәоуп. Убри аҟынтәи алашара еиԥҟьарада ҳраион ироуратә аҭагылазаашьа рымоуп. Амшын Еиқәа афымцамч Гәылрыԥшьтәи аҟәша аиҳабы Зураб Ханагәуа иажәақәа рыла, араион аҿы 33 мегаватт ахархәара норманы иахьыҟоу 40 мегаватт инареиҳаны инырхуан, аха агәаҭарақәа рыбзоурала иахьазы иаҿыхуп 16 майнингтә ферма. Убри алагьы иҳәатәуп Гәылрыԥшь араион аҟны аҭагылазаашьа акырӡа ишҭашәынтәалаз. Иахьа уажәраанӡа ҳара адҵа ҳадын мегаваттк иагҳархарц, уиҵашьа ишьақәгыларц иара афымцалашәа. Аха иахьа уажәраанӡа исҳәан еиԥш, 20 мегаваттк иагырхоуп, аха убри иаҳхарцәаз иара аус ахауаз дара афермақәа, дара изтәызгьы зегьы-зегьы еилкаалара иҳазныҟәеит, аӡәгьы уи даҿамгылаӡеит, исырцәаӡом ҳәа, ус иаҭахызар, иахьа иалымшозар афымцалашәа, ҳаԥырхагахаӡом ҳәа рҳәан, зегьы-зегьы дырцәеит. Иазгәаҭатәуп, ҳазҭалаз ашықәс инаркны Гәылрыԥшь араион ауааԥсыра афымцамч аганахьала уадаҩра дук шрымамыз. Ашықәс ҿыц инаркны иахьа уажәраанӡагьы еиԥҟьара аҟаӡамызт алашара аганахьала. Афымцалашарада аӡәгьы даанымхаӡеит, абри арцәарақәа иҟоу иара Гәылрыԥшь араион аҿы иаҟаӡамызт. Иара убас Гәылрыԥшь араион аҿы иаԥҵоу аштаб аусзуҩцәа уаанӡа иаҿыхаз амайнингтә фермақәа еиҭагәарҭон аилагарақәа ҟамларц азы. Раԥхьагьы изҭааз обиектуп Бабышьра ақыҭан иҟаз аферма. Уажәазы уи аусура аанкылоуп. Иахьа ҳазҭааз обиект шәалацәажәа, араҟа шаҟа цыр ықәгылаз, ианбаҿыхыз? Ара убри аҽныҵәҟьа, иара аштаб анымҩаԥаҳгоз аҽныҵәҟьа, убри аҽныҵәҟьа ирцәан. Ара игылан 200-ҟа, 300-ҟа цыра. Аҵәагылара аӡәгьы ҟаимҵаӡеит. Зегьы-зегьы ҳа ҳаилыркааит, даргьы еилаҳкааит, зегьы-зегьы убри аус азыны иазнеит, ибзиан ҳәа са сгәы иаанагоит. Анаҩс аштаб аусзуҩцәа аиҭагәаҭарақәа ирыдҵо иара убас иаҭааит даҽа обиект Бабышьра ақыҭан. Араҟа уаанӡа амайнингтә ферма ықәгылан, аха абраҟагьы иҳәатәуп азинхьчаратә усбарҭақәа уажәаԥхьа амайнингқәа шаҿырххьаз. Усҟан ҳҭыхратә гәыԥгьы алахәын ари аусмҩаԥгатә. Уажәазы ишыжәбо еиԥш, аферма ахаҭагьы ықәгоуп. Иаанхаз иара зықәгылаз ахаҳәқәа роуп. Ҵҟабына ақыҭаҿы акәзаргьы, иқәгылоу амайнингтә ферма аусура аанкылоуп. Аԥшәма амайнингқәа ықәганы игеит, иаанхаз изыҩнагылаз авагон ауп. Изакәанымкәа афымцамч рхы иахьадырхәо аҭыԥқәа ԥшааны, амайнерцәа русура аанкыларазы Гәылрыԥшь араион аҟны иаԥҵоу аштаб иааиԥмырҟьаӡакәа аус ауеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь ахада, ақалақьтә еизара адепутатцәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит амайнингтә фермақәа русура иазкны. Ақалақь ахада излеиҳәаз ала, ԥхынҷкәын 20 инаркны 26-нӡа иаарԥшын русурагьы аанкылан акриптофермақәа жәба. Уи иабзоураны ақалақь аҿы инырхуаз афымцамч 8 киловаттки бжаки рҿынӡа агырхоуп. Аҟәа араион аҿы 7 киловаттк. Аус руеит иааиԥмырҟьаӡакәа агәаҭаратә гәыԥқәа. Беслан Ешба аҳәара ҟаиҵеит ақалақьтә еизара адепутатцәа рышҟа акриптофермақәа русура аанкыларазы аҳәынҭқарра ахада идҵа анагӡараҿы даргьы ацхыраара ҟарҵаразы. Ақалақьтә еизара ахантәаҩы Дмитри Маршьан иҳәеит гәыԥҩык адепутатцәа рхы шаладырхәло аоперативтә штабқәа русура. Аԥыза-министр инапынҵақәа аамҭала иназыгӡо Владимир Делба агәабзиарахьчара аминистри атәыла асанитартә ҳақьым хадеи, иара убас аҵарадырреи абызшәатә политикеи рминистри алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Уи аҟны иазааҭгылан апандемиа иахҟьаны иалагало аԥкрақәа, иаҭахны ианыҟала аамҭазы маҷ-маҷ рыԥсыҽразы еиҿкаау аусқәа. Аилатәараҿы Ҭамаз Цахнакиеи Людмила Скорики ирҳәеит аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иазгәарҭеит аԥкрақәа рырӷәӷәара иабзоураны аҿкы ачымазара зыхьуаз рхыԥхьаӡара ишагхаз. Аҵараиурҭа аусбарҭақәа рызҵаара иазааҭгыло ирҳәеит, иалагало аԥкрақәа рыҿҳәара анҵәамҭазы еилкаахоит иарбан шьаҿақәоу иҟаҵатәу ари азҵаара аганахьала. Иара убас акырӡа аҵанакуеит уи аамҭазы рҵаҩцәа рыбжьара аинфекциа змоу рхыԥхьаӡара. Владимир Делба аиԥылара иалахәыз анапынҵа риҭеит араионтә ҵара ҟәшақәеи дареи реимадаразы аҵаратә процесс ашьақәыргылара иазку аконцепциа аус адыруларц. Убри аан иазгәеиҭеит аҵараиурҭақәа зегьы хазы-хазы рконцепциа азгәаҭазарц. Ахәыҷбаҳчақәеи абжьаратә ҵараиурҭақәеи, иара убас абжьаратә профессионалтә ҵараиурҭақәеи рҿы аҵаратә процесс алагара заацәоуп ҳәа азгәаҭан аилатәараҿы. 92 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны ихьыԥшым азанааҭ еидгылақәа рфедерациа аԥасатәи анапхгаҩы, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьаз Алықьса Камыгә-иԥа Гәыбаз. 1994 шықәсазы Алықьса Камыгә-иԥа Аԥсны ихьыԥшым азанааҭ еидгылақәа рфедерациа анапхгара аиҭоит. Уаҟа аус иуит инеиԥынкыланы 19 шықәса. Иара иџьабаа акыр ирацәан ари аус хкаҿы. Анапхгара аҭара аус анаанижь иԥышәеи иџьабааи азгәаҭан аиҿкааратә ҟәша аиҳабыс дарҭоит. Иара иҭижьхьан ановеллақәа реизга. Алықьса Гәыбаз иԥсҭазаара дахьалҵыз аус ицызуаз, дыздыруаз зегьы гәалсрала ирыдыркылеит. Аԥсны ихьыԥшым азанааҭ еидгылақәа рфедерациа апрезидиум Алықьса Камыгә-иԥа иԥсыжра аиҿкааразы акомиссиа аԥнаҵеит. Алексеи Камыгә-иԥа иахьа адунеи зыԥсахыз абри азанааҭ еидгылаҿы дааит 1967 шықәсазы. Уи иааԥсара азанааҭ еидгылаҿы ашәҟәы ианзыло. Даара акрызҵазкуаз, абаҩхатәра дуӡӡа злаз, рыздыруаз, ҳзанааҭ ҭҵааӡаны издыруаз уаҩын. Иарбанзаалак зҵаарас иуҭалак зегьы аҭак ишахәҭаз еиԥш иуиҭон. Ҳара абра аус зуа, иара аҵкьыс еизбацәоу, иара аԥыш иаҳирбаз ауп иахьагьы имҩаԥааго. Иареи Иван Шьаиба-иԥа Қьецбеи арҭ ауаа профессионалцәан. Ирымҳәои, енциклопедиа рымҳәои, убри аҩыза еиԥш иҭагылаз ауаа ракәын. Ирҿаҳҵааз даара ирацәоуп. Иара дызхагылаз анаплакаҿы илшоз зегь ҟаиҵон иуаажәлар рымаҵ руразы. Амацәаз ҳанҭакыз, ашәҟәы еиқәҳаршәаз, Нхыҵ Кавкази ҳареи еидкыланы иҟаҳҵаз ашәҟәы, Шмаков ихьӡла иаҳҩыз, даара иҳахәеит. Ҳажәлар 60 шықәса зхыҵуаз ракәын иаурышьҭуаз аҳәааҿы. Репкин инапы аҵаҩны аҳәынҭқарра шьақәа рӷәӷәаны иаҳзаарышьҭит, аправительство России ирыҭеит адҵа, ирԥсыҽны иҟашәҵароуп, ажәлар амла шәаргома, ҳауаажәлар инхоит ҳәа, абас 1985 шықәса рзы. Абас иҟоу зегьы иџьабаа идаҳбалахьан Алексеи Камыгә-иԥа. Алексеи Камыгә-иԥа уиццара аӷба уҭоуп. Адырра дуӡӡа иман. Абри ақыҭа, Мгәыӡырхәа ақыҭа иалҵыз ауаҩы, 10-тәи акласс дахалоз дбырԥшьоуп. Абри еиԥш адырра дуӡӡа змаз ауаҩы уамашәа иубаратәы иҟан. Уи аизара дуӡӡа далахәын, депутатс Верховный Советаз дыҟан, СССР ду анҳамаз. Уи иқәгыларақәа, ицәажәарақәа, ара ҳара ҳаилаԥаны цәгьала ҳаҟан, 1990 шықәсатәи ҳаила ахра зман ыҟаз, абра усҟан ара ус иуӡомызт, аха асанаториа иргылеит, абна Ҷанба уи ихала иргылт асанаториа. Ауаа рыԥсы ршьо иҟаиҵеит. Абри ҳгәаҟра зегьы даҵагылан. Даара ацәыӡ дуны ҳажәлар иахьа ицәыӡ дуны иҟалеит Алексеи Камыгә-иԥа иԥсҭазаара алҵра, ҳара ҳзыҳәа ҩынтә-хынтә даара гәаҟра дуны иаҳзыҟалеит. Ари еиԥш ауаҩы иҟоу Анцәа иҳәаат, абас адырра змоу ауаа рацәаны иҳауа, ишахәҭоу еиԥш, иаҳзыҟаҵом, аамҭа иаҳнаҭом акәын, иҟаҳҵаша рацәаӡаны иҟан. Аха иара уеизгьы-уеизгьы иҳалшола уаҵәы Алексеи Камыгә-иԥа ишахәҭоу еиԥш аҵыхәтәантәи имҩа дықәҳҵар ҳҭахуп, џьанаҭ гылаҭа Анцәа иҭааит, изнымҵыз иҭаацәара ҩынтә-хынтә еизҳаны инырҵәо Анцәа иҟаиҵааит. Аҳәынҭқарратә автомобильтә инспекциа арбагақәа рыла 2020-тәи ашықәсазы ҳтәылаҿы 199 рҿынӡа амашәырқәа ҟалеит амҩадуқәа рҿы. Урҭ раан 57-ҩык ҭахеит. Амҩатә машәырқәа еиҳарак мзызс ирымоу аццакра, насгьы арыжәтә-ыжәны амашьына аԥсҟы акра. Ашьаҟауааи амашьынарныҟәцаҩцәеи зны-зынла иззеилыбамкаауа иазкуп ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Ҳазҭагылоу аамҭазы дарбанызаалак ауаҩы ма аԥсҟы икуп, ма дпассаџьыруп. Ус анакәымха, ашьаҟауаа дырхыԥхьаӡалоуп. Урҭ зегьы амҩатә ныҟәара иалахәуп. Лассы-лассы иҟалалоит аԥҟарақәа реилагара амашәырқәа анырхылҿиаауа. Амашьына зыԥсҭазаара иахәҭакуа ауааԥсыра рацәаҩуп, уи дара русқәа акырӡа иарманшәалоит. Иара ганкахьала иманшәалоуп, аха даҽа ганкахьала ишәарҭоуп, избан акәзар, рҽеишьа змам амашәырқәа лҵшәас иаиур алшоит. Аӡәгьы изы имаӡаӡам Аԥсны амашьына рныҟәцара акультура изықәнаго аҩаӡараҿы ишыҟам, уи дырҵабыргуеит угәы змырҭынчуа амҩадуқәа рҿы иҭахо ҳуааԥсыра рхыԥхьаӡара. Аправила ауаҩҵас ишахәҭоу ҳацныҟәар, акымзаракгьы ҟалаӡом. Аха иццакуа шьоукы, аҿар ируӡом, иацҵаны иныҟәоит. Азын еиҳарак абри зноуп ҳәа сгәы иаанагоит, абри соуа. Ишахәҭоу иныҟәар, акымзаракгьы ҟалаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Аџьал ыҟоуп рҳәоит уи акы. Аха аџьал аамышьҭахь уара ухалагьы ицогьы ихароуп, иаауагьы ихароуп, аха еиҳарак хәыҷык аԥсҟы зку убырҭ ирхаразар ҟалап. Аԥсҭазаара излаҳнарбо ала, амашьына рныҟәцаҩцәеи ашьаҟауааи еснагь изеилибакааӡом. Зны-зынла аԥсҟы зку аанкыланы амҩа ихызҵәо аурышьҭӡом, амҩа урҭ ишыртәугьы, мамзаргьы аӡәы ишьҭыр егьи ивагылоу ишьҭӡом. Даҽазны ашьаҟауаа иахьахәҭам амҩа аихҵәара иалагоит. Ҳәарада, уи ашәарҭара зцу аҭагылазаашьа аԥнаҵоит. Ирҳәо еиқәшәазароуп, амашьына ныҟәызго, аԥсҟы зку ныҟәашьа идыруазароуп. Даанкыланы ауаҩы дишьҭыроуп, усоуп ишыҟоу. Акгьы, машьынак аанкылазар, егьи иаҩсуа дисыр ауеит, уи аҩызақәагь ҟалахьеит. Аварийка ҳәа иоуп, убри аҿаркәароуп, иурбароуп, ирбароуп, ихеитәызароуп амашьына иақәтәоу. Иоуп уи аҩыза ауадаҩрақәа, аповоротник иахьахәҭоу иазмыркуа ус иабжьалоит, уа уеиқәшәаӡом, хәыҷык уарҟьалоит, происшествиак ҟалар ауеит. Ишдыру еиԥш, амашьына рныҟәцаҩцәа зықәныҟәалар акәу аԥҟарақәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Дара зегьы амҩақәа рҿы ашәарҭадара аԥҵара шьаҭас ирымоуп, аха урҭ еилазго маҷҩым. Астатистика излаҳнарбо ала, иҳаҩсыз ашықәс азы аҭыԥ змаз амҩатә машәырқәа реиҳарак мзызс ирыман аццакцәара, насгьы амашьына рныҟәцаҩцәа рхыртәымкәа аԥсҟы ахьыркуа. Амҩатә ныҟәараан аԥырхага ҟазҵо ҳәа зегьы ргәаанагара еиԥшӡам. Изыхҟьо абарҭ амашьынақәа иаарго аправарукиқәа роуп. Убарҭ ыҟаны ара амашәыр измаҷхаӡом. Почему? Потому что ауаҩԥсы аскорость, аруль ахьамоуи ихьамами, нас, еиԥшӡам. Ихыхәҭоу иамазароуп аруль. Правый уақәтәан уцоит, уи ашьҭахь дгылоуп, ибаӡом. Даныҩоувҟьалак, аҿакара ҳгеит. Аццакра уи ахәыҷқәа изыхәҭамгьы изыхәҭоугьы аправақәа рымоуп. Ртелефонқәа абра шәааватәаны шәҿынашәхар ишәҳарбоит. Ҽнак, ҩымш. Ателефон лкуп, лаԥхьа игылоу лбаӡом, лашьахь игылоу лбаӡом. Аҳҭнықалақь аҿы анҵамҭа ахьынӡазҳархиоз иаҳбеит амҩатә дыргақәа хжәаны иахькажьыз. Иаҳбеит иара убас џьара-џьара амҩа аихҵәара азин узҭо ацәаҳәақәа рыԥштәы шцахьоу, мамзаргьы аамҭа-аамҭала аус зымуа асветофорқәа шыҟоу. Урҭ зегьы, ҳәарада, амҩатә ныҟәара иузаҟәымҭхо ракәны иҟоуп. Убри аҟнытә реиԥҟьара амашәыр ахылҿиаар алшоит. Амҩаҿы еиуеиԥшым аԥынгылақәа рызцәырҵуеит ауаажәларратә транспорт арныҟәцаҩцәагьы. Ҳара ауаа ныҟәаҳгоит. Ауаа пату рықәуҵароуп. Иҭало дыҟоуп, нас, аҿар ирылас иҭалоит, хәыҷык абыргцәа, насгьы абырдырҩ ҳзадгылаӡом. Ҳара проблемас иҳамоу зегьы-зегьы астоианка аҟан, нас, остановка аҟан уаннеиуа, остановкахь узнеиӡом. Нас анарушениақәа ҳамхы ҟаҵоит, избанзар ауаҩы дышьҭыхтәуп. Ҳара аус заҳуа ауаа рзыҳәаноуп, ауаа шьҭымхӡакәа ҳцома? Иахьабалак ахатәы машьынақәа гылоуп остановка цыԥхьаӡа. Неишьа амаӡам. Нас ҳара, иаҳҭахы-иаҳҭахым хәыҷык аԥҟарақәагьы еилаҳгозар акәхап, уи зегьы ирдыруеит. Аԥсны аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭеи уи араионтә ҟәшақәа русзуҩцәеи ажьырныҳәа 26 рзы аҳҭнықалақь амҩақәа рҿы ашәарҭадара аԥҵаразы аплантә усмҩаԥгатә еиҿыркааит, уи алҵшәақәа аԥхьаҟа еихшьаалахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ажьырныҳәамза 27 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, уахынла 2-7, ҽынла 11-18 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.